kuv tso kuv daim clip video hais txog cov khiv was ntawm no uas pab rau peb kom txhob muaj ntshav muaj roj thiab kom peb tsis txhob rog rog no yom. Ces kuj muaj peb leeg nug tuaj hais tias kuv puas paub seb yam dab tsi haus pab kom tsis txhob muaj ntshav muaj roj yom. Ces hnub no kuv thiaj yuav los share taub ntawm no rau peb sawv daws na. Hais ncaj qha hais tias kuv tus kheej no ces kuv tsis tau muaj ntshav muaj roj dua, tiam sis qhov uas kuv paub txog taub ntawm no no ces yog kuv txiv haus taub ntawm no ces nws pab rau kuv txiv lawm. Kuv txiv mus kuj hoo maum ces lawv kuj tias kuv txiv muaj ntshav muaj roj thiab zoo li nws ua pa nyuaj nyuaj ces lawv kuj hais tias nws lub siab muaj roj nyob ntawm nws lub siab thiab. Ces kuv kuj yuav cov ntawm no mus rau nws haus yom, ces nws haus tag ib nrab taub ntawm no xwb ces nws mus kuaj ces lawv kuj hais tias nws tsis muaj qhov teeb meem ntawd lawm. Ces kuv yeej tseem yuav cov ntawm no rau kuv txiv haus tas li os. Yog hais tias nej leej twg xav siv thiab no los nej mus yuav los siv tau. Cov tshuaj ntawm no no ces nws muaj ob hom na, ib hom ces nws hais tias tsis muaj sugar ces yog lub xiav xiav ntawm no, ho cov muaj sugar los yog muaj piam thaj no ces yog lub taub daj daj ntawm no. Nyob rau hauv cov tshuaj ces nws yuav ua moov li ntawm no xwb na, ces lub sij hawm uas koj yuav nim no muab coj los tov haus no ces kuv yeej muaj ib rab diav tso hauv no yom, ces lawv hais tias ib diav teaspoon no ces koj tsuas muab ib diav li ntawm no tso rau ib half es cov dej haus ntawm no xwb na, ces koj muab, lawv yog hais tias 8 ounce dej na yom, ces koj muab kiag ib diav los yog ob diav tso kiag hauv cov dej xwb ces koj muab co co. Kuv muab dej tso ua ntej rau qhov tias cov no nplaum nplaum na, cov no nplaum nplaum ces yog koj muab cov tshuaj mus ua ntej koj mam muab dej rau no ces ib pliag ces koj yuav co ces cov tshuaj tsis yaj lawm. Yog li ntawd ces yuav tsum tau muab cov dej ua ntej ces mam li hliv cov tshuaj rau ces muab co co ces haus xwb. Es yog leej twg xav yuav thiab no los cov tshuaj ntawm no nws muaj nyob rau Walmart, Target thiab cov taj laj muag tshuaj ces yeej muaj tag nrho li os. Ho yog hais tias nej leej twg ho xav saib xav paub tus nqi los yog hais tias xav order online no los kuv kuj muab tso rau hauv qab comment hauv no, nej mus saib seb nej puas yuav coj los sim thiab yom. Nws yeej pab rau kuv txiv heev lawm no ces kuv thiaj xav coj los share rau peb sawv daws xwb. Ho yog leej twg uas noj tshuaj pheej tsis haum tshuaj ntau ntau yam no ces kuj nyeem los nyeem zoo zoo ua ntej uas koj yuav yuav thiab los yog koj yuav haus thiab, tsis xav kom muaj teeb meem rau nej sawv daws na, kuv xav kom pab nej sawv daws xwb. Raws li kuv haus thiab kuv tus txiv haus thiab, kuv txiv haus ces kuv tsis muaj teeb meem dab tsi.